Asli ureuëng Aceh dan asli ureuëng Pidie. Namanya Teungku Yusri, putih itu orang tua kami. Jadi kon putih warna kulét lôn. Bèk enteuk ka neupeugah pu nyoe, pu kon nyoe kan. Ada yang ragu-ragu salam sama saya, apa ini atau bukan ini? Ya. Jadi hadirin berbahagia, itu tidak penting. Yang penting malam nyoe tameudoa sama-sama, acara geutanyoe beugeubalah ngon kebaikan pahala oleh Allah. Tayue seumbahyang, ya tui seumbahyang, gaki ju irah. Lheueh irah geulinyueng, tamong ju seumbahyang. Soe tueng seumbahyang. Tayue rah ék, ék nyang ka nyan irah, ék bungong na irah. Aneh meunoe taharah macam mana. Kan? Tayue rah ié, ié nyang ka ilée irah bak kran hana irah. Karena tidak punya, itu contoh begitu sajalah, ya. Jadi ureuëng syik bak nyang berbahagia, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyan contoh. Jadi meumuphom aneuk-aneuk tanyoe jeuet nyan. Kayak beuet teutap peurunoe lé gurée. Pakon beuna gurée, supaya bék jeuet syaitan keu gurée. Sementara nyoe na iéleumé dum lewat YouTube. Maka kalau memang benar, ya peusaheh bak gurée. Teutap beuna gurée. Keupeue beuna gurée? Supaya bék jeuet syaitan keu gurée. Bék na anggap-anggap muka bak YouTube dumpeue iéleumé na ureuëng nyang na payah beuet lé. Salah. Ndak ada guru, mesti ada guru. Supaya ilmu itu sah. Bék na anggap-anggap muka na bak YouTube. Dipeugah nyang kon-kon keudroe. Tuhan na ateueh langét. Nyang meunurot awaknyan Allah geuduek lagée tanyoe duek. Jeuet kafé nyan. Allah hana butuh teumpat lagée geutanyoe. Qiyamuhu binafsih. Meunyoe na peugah Allah bunoe, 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 itu mukhalafatul lil hawadis. Artinya Allah tidak sama dengan makhluk. Hana saban ngon geutanyoe. Nyan na ilmu tauhid. Ha, secara garis besar begitulah. Yang kedua ilmu fikah. Keupeue ilmu fikah? Mangat sah ibadat. Mangat tatuoh. Yang keulhèe ilmu tasawuf untuk menjaga ibadat itu selamat. Lagée ureuëng pula tanaman, berkebun dan sebagainya. Pagar mesti ada. Meuhana pagi pajoh lé limong, pajoh lé kaméng. Nyan untuk selamat. Supaya dengki, iri, sombong, takabur, macam-macam lah. Supaya itu hilang semuanya, maka jaga. Nyang keunyan pageue ibu yang berbahagia. Ka. Yang kedua, hadis yang tadi kita maksudkan, yang kedua adalah wasihataka qabla saqamik, sehatmu sebelum sakitmu. Jaga beuet. Watée sehat-sehat ibadah. Ayah nyang meutuwah, aduen-aduen lôn nyang na di Kemuneng, jaroe siploh tulée dengan penuh rasa hormat, lewat dakwah nyoe malam nyoe mengajak diri kita semuanya, termasuk lôn phon, penuhi panggilan azan. Ka geubi watée lé Allah Subhanahu wa Taala meuli beungoh trok teupot, watée azan maghrib neujak, neujak ayah. Meunyoe singoh watée ka sakét na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tidak ada yang besar kecuali Allah. Tinggalkan pekerjaan. Seunang até mangat, até Allah, mangat that até lôn teumé peujoh droen hai po meutuwah. Teuingat keu Allah nyang bi raseuki uroe malam, nyang bi sehat, nyang bi nikmat, nyang bi rahmat. Pujoe Allah setiap saat. Mantong sehat. Pajan meunyeusal ureuëng teuga hana ibadat, watée sakét. Pajan meunyeusal ureuëng kaya hana tao meuseudeukah, watée gasien. Nyan neucatet dua macam nyan, meunyoe kon neutelepon ureuëng Sigli teungoh bak lôn. Pajan meunyeusal ureuëng kuat, ureuëng teuga hana ibadat, watée sakét. Ban ka sakét geudeungoe suara azan pun dia menangis di rumah karena meugerak lé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gaya lam dikak ka sakét. Peulom sakét meu'ah, nyang bék beungéh-beungéh lah, ya. Nah, hana si beungéh. Beungéh lé? Ha, meunyoe beungéh, gawa lôn. Peulom sakét-sakét nyang ka ivonis lé dokto, hana harapan lé bak donya, ipeugah lé dokto, nyoe bu bapak peue puna geulakée neubi aju lé. Nyan hana lé nyan. Berarti ka toe-toe lah, ha? Nyan ka teuingat that ibadat, ka teuingat that. Gaki hana jeuet meugerak lé, teutajak ukeue meutarek u likot. Teuimeuhé lé gob lapan goe, sigoe deuh tadeungoe tujoh goe lewat. Ka sombong geulinyueng. Gigoe ka leungoe-leungoe, makanan semua harus blender. Hampah lé. Péng duek, untuk apa? Sapeue hanjeuet pajoh. Ipeugah lé dokto nyoe beu iték maséh hanjeuet pajoh, beu iték tabeue hanjeuet pajoh, udeueng wat hanjeuet pajoh, ya hana wat pih hanjeuet pajoh. Keurupuk mulieng jangankan pajoh, iyue bak pih hanjeuet jak. Tu apa duit? Pasti menyesal, pasti ini, ya. Peugah lé bapak bak dokto, "Pak, le that hanjeuet pajoh?" Neupeugah nyang jeuet pajoh mantong. Nyang jeuet pajoh ôn paku. Meukeupeu péng. Sira teuakoh naleueng pina tu. Enggak perlu duit. Untuk apa duit? Nya masanya menyesal. Ie mata rot ingat. Maunya sehat. Maunya. Itu pengandaian sudah enggak mungkin. Pakriban. Meutamong teuk. I rumoh kadang-kadang ureueng inong hai satoh lé geutanyoe ayah nyoe keujadian rumah tangga ni bahaya ni. Ureueng inong paléng-paléng dipeutimang tanyoe saboh semester lah. 6 buleuen. Siuroe nam goe teubiet ék lam gasoe, oh, pane ureueng inong ék peutimang. Jarang yang sabar, apalagi ureueng inong tanyoe cantik. Gukée peugleh sabe dicet warna mirah, jampu ata kuneng ata tanyoe hai tem. Hai tem. Pulo meu'ah nyang ka stroke deuh. Paléng-paléng peuduek di kursi enteuk uroe tulak, enteuk beungoh, tulak peudeh adé bak trai seupôt ikut. Hana lé, Pak. Ndak ada lagi tu, ya. Tunggu-tunggu Izrail datang, ya. Menyesal dia. Teungoh malam trok malek maut geucok nyawöng. Siapa pun, apakah yang mendengar atau yang pidato sama. Ya kan? Baru menyesal. Pajan menyesal, nyan ka geubungkôh lam kafan, manyang iteupeue nyang ka maté teungku. Hanjeuet peugah haba sagai. Hari ini berubah nama kita dari nan sok, umpamanya namanya Teungku Yusri, jangan orang lain lah, bah lôn mantong. Bèk beungèh gob. Lagèe nyan jih ka maté, ka keu manyang pane na Teungku Yusri lom. Geujak Teungku Imum geupeugah, "Grak Teungku Yusri mangat tapeumanoe." Na kheun, oh, grak, na kheun grak Teungku Yusri. Grak manyét, peumanoe. Pakon kheun grak Teungku Yusri? Karena meunyoe Teungku Yusri hana peureulèe geupeumanoe mantong jeuet manoe keudroe. Ha, mulailah, ya kan? Geuboh lam kafan. Hari ini disalatkan karena kita tadinya belum sah, ndak pernah salat. Hari ini disalatkan. Baru sambunglah bèk bangai gob. Baru, ha, kayak gitulah, kayak nggak ada sekolah aja. Datang masanya insaflah diri. Selimut putih pembalut badan, tinggal semua yang dikasihi, berbaktilah hidup sepanjang zaman. Itu baru mulai hidup. Nyan geuboh nan nyang i donya berasakan putra geuboh nan, itu namanya al-hayatul faniyah. Watèe udép dalam al-hayatul faniyah, kita akan hancur, binasa, patah, rusak, mati. Itu namanya al-hayatul faniyah. Hari ini kita sudah meninggal, begitu mengembuskan nafas yang terakhir, nyan baru geuboh nan al-hayatul baqiyah. Tanyoe ka menghadapi al-hayatul baqiyah, nyan udép sabe-sabe. Mulai alam barzakh sampai dibangkit, divonis terakhir oleh Allah, peue keu syeuruga atawa neuraka, itu namanya al-hayatul baqiyah. Mandum mengalami, ndak bisa mengelak. Nggak bisa lari dari kematian. Maka jangan terlalu mencintai dunia, pasti celaka akhirat, pasti. Boleh mencintai dunia, jangan berlebihan. Bèk berlebihan. Sabab ka, siat ka meuninggai teuh. Tinggai peurumoh, tinggai aneuk, tinggai hareuta, tinggai sawét, tinggai geutah, tinggai helm, tinggai ticém. Ladôm galak keu ticém sampai tam teumé seumayang. Ticém-ticém tinggai. Ya, tak ada lagi guna harta kawan karib, sanak saudara, jikalah ada amal di dunia, itulah hanya pembela kita. Ya. Na amal? Péng ka iweuek-weuek teungku lé ahli waréh. Ya kan? Keubon ka lheueh bagi tanyoe baru meuninggai, baru 3 malam, ka lheueh iweuek 2 hekta sapo. Tanyoe teungoh geuweuek-weuek ideh lé malaikat. Geuweuek takue ladôm, pha ladôm. Nyoe gaki nyoe nyang jak-jak bak inong gob, kok geukoh. Ka geuweuek-weuek si. Jadi bagi-bagi jugalah, ya kan? Ha. Oh nyoe, jaroe nyoe malam nyang sabe-sabe meu'en chip, geuwiet-wiet. Oh, hati-hati, ya. Nyoe dakwah peugah kon hanya keu ureuëng deungoe, teumasok keu ureuëng peugah. Ya kan? Semua kena. Kon nak peugah keu droe mantong. Dakwah begitu sifatnya. Orang yang ngomong begitu jugalah. Keunong sih. Nyan meunan sih. Makanya, ya, ureuëng syiek lôn, aneuk lôn nyang muda-muda terutama, harapan saya kepada pemuda, karena bak adat awak nyoe trép mantong udeb, ayah, dibanding geutanyoe, ya, jaga baik mudamu itu, jangan terjerumus ke alam yang tidak baik. Bèk neutem watèe peugrôp-peugrôp lé gob, watèe jangan dibangga-banggakan orang. Hai, meuseu kah meu'en judi hana soe tham, hai tijeuet tham ureuëng, karena kah teuga that. Eh, jangan. Nanti kita menangis sendiri, khém ramé-ramé. Meunyoe idrop lam sel, lam penjara, sidroe taklik, lam kubu sidroe taklik, yang lain ketawa saja kan? Na si ureuëng inong nyang geumoe teuingat keudroe, kon teuingat keu lakoe. Teuingat keudroe pakon? Ya Allah, andai kata uroe nyoe lôn pih nyang meuninggai sama si ya Allah, lôn gohlom tobat. Karena itu dia menangis. Ya keu Allah, nyan geubri pahala. Bukan semua menangis tidak boleh. Jeuet, jeuet moe. Apa boleh menangis orang meninggal? Ya boleh. Siapa larang? Nyang hanjeuet meuratapi manyét, mupép-pép nyang hanjeuet. Ban ka meuninggai lakoe dah keuneuk, "Oh Tuhan, aku jak lôn." Nyang hanjeuet. Ho na kajak-kajak aku. Keupeue lam mata nyoe, bak Tuhan ada nyang keupeue mata. Hana meuho mé teut. Kau meunan. Rasulullah juga menangis watèe aneuk geuh nyan meninggai donya, geuklik Nabi. Watèe Khadijah geucok pulang, beliau menangis juga kan. Beliau kan manusia juga. Geupeugah lé Nabi watèe tanyong lé ureuëng, Saidina Hamzah meninggal dunia syahid di dalam perang Uhud, itu luar biasa sekali. Karena manyét gobnyan dicincang-cincang, dikoh-koh, ditek-tek, asoe, jantong, pruet, até dikeluarkan, kemudian dimakan, digigit, dikunyah, kemudian dibuang kembali lé sidroe ureuëng inong yang namanya Hindun binti Utbah bin Rabi'ah. Cukup brat geuklik Nabi. Geutanyong lé sahabat, "Engkau menangis, ya Rasulullah?" "Iya, air mata itu kasih sayang." Ha, malah meuhana neumoe jeuet geufitnah. Meuhana omo Teungku Yusri, neulatih lé moe. Ya ikut penataran moe meusigoe Jumat teupeu. Meuseu hanjeuet cit neumoe, meuseu na jamé trok, neucok ié babah neuselik-selik bak mata. Supaya orang lain tidak berdosa. Jeuet moe. Ya hanjeuet mupép-pép lah kan. Amun deh bèk lé geucok, Tuhan, muda that mantong lakoe lôn. Ya gobnyan ka sakét peukah geucok. Ya, ya hanjeuet. Ya peurunoe Tuhan, bèk cok nyoe cok jih. Ndak bisa. Ya. Ya Tuhan, 70 thon ka umu. Sakét ka 17 thon. Suami gobnyan baru 57. Baru 7 uroe sakét. Nyoe geucok, ya ka trok ajai. Geupeugah até, "Ya Allah, pakon han jih geucok. Jih ka trép sakét. Nyoe ban sakét kok neucok." Hana urusan tanyoe nyan. Meumalek maut han geujeuet urusan tanyoe lé. Malek maut watèe geucok ureuëng sakét nyan, nyang baru 7 jeuem sakét, bèk neupeugah lé 7 uroe. Ideh ka 17 thon sakét lam rumoh nyan cit. Nyang geuyue cok lé Allah nyoe nyang geuyue cok. Han geucok jih. Dah hana urusan malaikat. Nyoe payah daripada payah tabalek lom, tacok meusigoe, ndak bisa juga. Keu lagèe tanyoe manusia, lakèe buleumeng dua boh sigoe tagong kuasi kan bak abéh tagong. Ha kan? Nyoe bukon. Nyoe walaupun kon tanyoe, gob, pane nyang tanyoe, tanyoe cit kon sagai. Jak bak keudè gob meunan cit, dong lam keudè gob. Bloe saka, dong tumpang kacang, bloe saka, muak kacang. Di ureuëng meukat ikheun, laba bak saka, rugoe bak kacang ikheun. Manusia itu cerewet. Ya, malaikat hana cerewet. Nyang keujeuet malaikat, iman malaikat hana diék, hana ditreun. Stabil terus, ya. La yazidu wa la yanqusu. Tidak tambah, tidak kurang. Mengapa tidak tambah? Hana meutamah buet. Kenapa tidak kurang? Hantom salah buet. Nyan malaikat la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Keu lagèe geutanyoe, nyoe geuyue keureuja, jih tapeubuet. Nyan akai geutanyoe, ya kan? Igob watèe bang maghrib dari rumoh jak meuseujid. Geutanyoe laén lom, dari meuseujid woe rumoh. Laén-laén. Nyan meunan manusia. Nyan meunan. Nyoe bahan peringatan. Nyang ka lôn peugah nyan ingat-ingat laju. Ka meuninggai tanyoe, ka geutanom, hana lé. Putus segala amalan. Peue nyang meusambong? Maka kita belajar harta dibawa mati. Sementara orang ngomong harta itu nggak bisa dibawa mati. Malam nyoe keuneuk peugah bak droeneuh, harta bisa dibawa mati. Bagaimana caranya? Nyoe peureulèe tadeungoe. Geupeugah lé Nabi, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin, sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u."